Si Muḥend Umḥend, ameqqran n ccuɛara, yeǧǧa-d lemtul qqimen-d, yeched lǧil n tura. Lukan akka yettḥesbeɣ, d tayugareɣ, axxam-iw ḥesb-it yuli. Axxam-iw ḥesb-it yuli. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad ẓalleɣ, ad ruḥeɣ ad kerzeɣ, ad jemɛeɣ deg nnɛami. Ad jemɛeɣ deg nnɛami. Lukan akka yettḥesbeɣ, d tayugareɣ, axxam-iw ḥesb-it yuli. Axxam-iw ḥesb-it yuli. Ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad ẓalleɣ, ad ruḥeɣ ad kerzeɣ, ad jemɛeɣ deg nnɛami. Ad jemɛeɣ deg nnɛami. Imi yelha way ɛecqeɣ, ay atma jaḥeɣ, leḥbab-iw regglen fell-i. Ttɣenniɣ Si Muḥend Umḥend, ameqqran n ccuɛara, yeǧǧa-d lemtul. Kunemti, kunwi i ɣ-d-ittwalin akka lawan-a, slam lxir fell-awen, anida ma tellam, s lferḥ d ameqqran ad d-nuɣal ar ɣur-wen i ttiɛad nniḍen n tedwilt-nwen Tala n tmedyazt. Akken wen-nniɣ yakan, imezwura ad siwlen i yineggura, ineggura ad inin i wid ur neslin ara timlilit ɣer Tala n tmedyazt. Ar Tala n tmedyazt ass-a, inebgawen-nneɣ d ixulaf, d lqim n leḥlu. Wigi d ilmeẓyen, dɣa s waṭas n lferḥ ad iniɣ ɛeslama i tmedyazt-nneɣ tilemẓit Tinhinan Seḥnun, ɛeslama-inem. Azul fell-am a Massa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-tsawlem l'émission-agi. Ncallah ad tɛeddi tedwilt igerrzen. Ɛeslama-s i Tinhinan, akken diɣenna ad iniɣ azul lɛeslama i umedyaz-nneɣ Yusef Haruni. Ɛeslama-inek a Yusef. Azul fell-awen, lɛeslama. Nessaram ad nesɛeddi lweqt yelhan waygar-awen. Tanemmirt i Yusef. Yusef d Tinhinan, akka wen-nniɣ, d sin n yilmeẓyen i yeggullen neɣ i d-yessawlen, ssutren-d d akken ssutren-d tagnit, hat akken nsel i wawal-nsen, i teɣri-nsen, dɣa ad as-nini nekki, kunwi, ad as-nini d akken aql-aɣ dagi akken ad nsel neɣ ad nefk tameẓẓuɣt akken qqaren akken, ad nili yid-sen, ad nidir iḥulfan-nsen, d acu ara ɣ-d-inin. Bla leɛḍil, ad nruḥ ar Tinhinan, ad nezwir si tlawin a Yusef, yak akka? Ulac aɣilif. S lferḥ, yak akka? S lferḥ ad nruḥ ar Tinhinan, ad ɣ-d-ini asefru-s amezwaru. Tinhinan, tessefraḍ kemmini, tenniḍ ayen, ayen a ddunit. Tinhinan tebda kan akka, dɣa tebda s ucetki, anda nesna Tinhinan, asawaḍ ar ɣur-m. Nniɣ-as ayen, ayen, ayen akka ayen, yuɛer ad ɣ-d-ifhem yiwen. Mačči d ayen ara d-nini, yeqber wul d ayenni. D tamara i d aɣ-d-yefnan, ur lhin wussan, mačči akka i nenwa, a Rebbi amek akka? Nettmuqul s wallen, ma d ul yettwaqqen, lehdur zgan ɣef yimi, neṭq-d tura nwali. Awal zeddigen yeṣfan, mačči ɛeddi kan, ma terna-yas-d leḥya, yesɛa sser deg umedya. Lehdur zeddigen ur d-ggrin ass-a, ttruḥun yiwen yiwen, asekkil d ayen yefna. A widak yeṭṭsen, d lawan tura ad tekksem leɛyub-nwen, ad d-nerr lḥerma. Ad d-yuɣal leqder-nni, win ur nettwali, ula gar watmaten-nni yellan zzin akkenni, am tament d wudi, ad tezdi lemḥibba-nni. Wa ad yefhem wa, wa ad yettqadar wa, wa ad yettɛuzzu wa, ad tezdi lxawa. Ulac zzyada n lehdur, ulac zzyada n lehdur, meɛna ad d-yeqqim usteqsi, dɣa ad d-yeḍru waya. Tanemmirt-im, a Tinhinan. Yecbeḥ Tinhinan. Tinhinan tenna-yawen, nebɣa awal zeddigen ad yessali isekkilen. Voilà, naɛam. Ad d-yini tament d wudi. Akka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, a Tinhinan. Tinhinan, ma steqsaɣ-kem ahat, leɛmer-im, acḥal di leɛmer-im? 23. 23 sna, Yusef diɣen ahat 23, juillet, ma yekteb Rebbi, kecmeɣ di 24. Allah ibarek, dɣa akka tettwalim, akken wen-d-nniɣ, d ixulaf, tafsut, teǧǧuǧeg tefsut, d ilmeẓyen, sɛan asirem, wwin-d ahat awal-nsen, akka d-tsellem, d awal icebḥen, ɛerḍen akken qqaren, akken ttdeddcen tura, ahat i bdan di tmedyazt, nekni ad sen-nefk afud, ad nbedd asen-nsel. Yusef, Ad yerr i teɣri n Tinhinan. Keččini a Yusef, tmeslayeḍ ɣef rebɛa tcemmaɛin, akka? Akka. D acu s-tenniḍ i rebɛa tcemmaɛin-agi? Yusef yemmeslay-am-d ɣef lehna, ɣef usirem, ɣef tegnit yelhan, yenna ddunit ad tt-nfares deg usefru-s. D acu tenniḍ a Yusef, di rebɛa tcemmaɛin? Acu d-nniɣ di rebɛa tcemmaɛin-agi? Ɛni llant rebɛa n tcemmaɛin, tayri, lehna, asirem, ad xsint akk, ad tent-issexsi akk ubeḥri, mais tacemmaɛt n usirem, toujours ad tili ur texsi ara, nettat ara sen-d-irren tarwiḥt, tudert i tcemmaɛin-nni nniḍen, ixef n tcemmaɛin nniḍen ara t-iceɛlen, toujours d asirem. D asirem, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D awal icebḥen i k-d-nesla, Yusef. Ihi ad t-nehdu akk, ad nini di lxaṭer-nwen merra kenwi ad yettwalin, tacemmaɛt usirem a war texsi. Anɛam a Yusef. Ticemmaɛin. Llant rebɛa n tcemmaɛin, ceɛlent tafat di tudrin, kksent ṭṭlam yellan. Xelḍent warrac tiḥdayin, tayri d lehna d tikniwin, tirugza akked isirem. Taqsiḍt n zzman ara wen-d-nawi. Aɛdaw yusa-d am ubeḥri, ad yefreq gar yeḥbiben. Yusa-d ass-a d aberrani, ileḥḥu deg yigenni, wa ad yesker gar yerfiqen. Deg ubrid yeẓra tayri, deg ubrid yeẓra tayri, yebɣa ad tt-yessexsi, d lehna i t-iwalan. Yenna-yas, yenna-yas akka d nekkni, ḥemmleɣ ṭṭlam di temẓi, tḥemmleɣ ṭṭlam di temẓi, tekfa tafat-is deg wassen. Tirugza, tirugza tesli kulci, tirugza tesli kulci, ɣef usirem tettnadi, tewwi-d lexber yellan. Deg ubrid, deg ubrid tɣawel tikli, deg ubrid tɣawel tikli, abeḥri ad tt-yessexsi, isem-is iɣab ur d-iban. Yekker-d, yekker-d ubeḥri ad d-yini, teggra-d, teggra-d yiwet ad tt-id-twali, deg leɛli, deg leɛli yeldi afriwen, asirem, asirem yeɣleb abeḥri, wa d-yerr tafat i lkulli ɣer tcemmaɛin yellan yexsan, ɣer tcemmaɛin yellan yexsan. Taqsiḍt, taqsiḍt i d-newwi tuli, sefreɣ-tt-id gar wayyur d yitri, tanemmirt i win i s-yeḥsen, tanemmirt i win i s-yeḥsen. Tanemmirt-ik a Yusef. Yusef yenna-yawen taqsiḍt i d-newwi, sefreɣ-tt-id gar wayyur, gar yiḍ akked yitri. Gar yiḍ d yitri, i kunwi iɛawzen i yiḍ, iɛezzren i yiḍ, i usefru, a wen-iniɣ Tinhinan d Yusef, di lxaṭer-nwen ass-a amud isefra-nsen. A Yusef, ma qqimeɣ kan yid-k ahat deg wawal, dɣa ula d amud isefra-inek tsemmaḍ-as Asirem, akka? Akka. Asirem, acimi, ayen i s-tsemmaḍ Asirem i umud isefra-inek i d-tessufɣeḍ? Ayɣer? Adlis-agi-inek? Ayɣer i s-semmaɣ Asirem? Di tazwara, wala yakan, nekki jeune, d ilemẓi. Voilà. Asmi kecmeɣ ɣer tmedyazt, neɣ ur ẓriɣ kan ma d tamedyazt i ikecmen zik, tufa-yi-d, Yella wawal-agi, anɛam. Tufa-yi-d deg l'âge meẓẓiyen, ɛeddaɣ sɛiɣ asirem yakan nekki. Umbeɛd, ɣer taggara-ines, isefra akk i uriɣ deg udlis-agi, ttfakan ɣer usirem. D ayen i nessaram. Voilà. Umbeɛd fkiɣ-as azwel i udlis-iw amenzu, Asirem. Asirem, dɣa d ayen i nessaram akka tura s-menniɣ, même nekki, nekk tefkiḍ-iyi-d asirem, acu ssarmeɣ nekk tura, nniɣ-as ad yiɣzif leɛmer-iw, ad yiɣzif leɛmer imsefliden-nneɣ, ad yiɣzif leɛmer n tmedyazt, n tala n tmedyazt. Ad nuɣal ad d-nemlil akkagi, ad umɣur Tinhinan d Yusef. Ad d-nsel diɣen, ma yeqqim mazal-it usirem-agi, ncallah nessaram asirem-agi ad yeǧǧuǧeg, ad yefk akken qqaren iẓuran. Yak akka? Ncallah, ncallah. Ncallah d ayen i nessaram. A Tinhinan, akken kan ad wen-d-smektiɣ, ad wen-iniɣ Tinhinan d akken d tanelmadt, tettheggi ula d nettat lbak-ines, teqqar tafelsafit, ad tuɣal d taḥkimt. Ttmennaɣ-as akken i qqaren la sagesse n Aflaṭun akked Aristo, akked widak, widak-nni merra. Akka. Cukkeɣ d tinna akka i d-yewwin akka abeḥri-agi-inek, tawla n usefru. Kan waḍu isedda-yi. Isedda-kem, dɣa leḥq-ikem-id, win i d-yusan ɣur-m. D acu ara wen-iniɣ? Ad wen-iniɣ d akken Tinhinan d Yusef, d ixulaf, d ixulaf akken qqaren, akken yessefraḥen. Ayen axaṭer gar isefra-nsen, sefran ɣef tegrawla. U d ayen yessefraḥen mi ara d-ttekkaren yilmeẓyen, mazal qqaren akken ikat tiririt n leqder, ibeddi n leqder, ttmektayen, ttqelliben, ẓran d akken Lezzayer n wass-a ur d-tusi ara kan akka, ameɛna ḥerran-tt-id yergazen s tegrawla. Dɣa Tinhinan, asawaḍ ar ɣur-m, Ad nsel i usefru-inem, tessefraḍ ɣef tegrawla. Acu kem-yeǧǧan a Tinhinan, kemmini akka, d tilemẓit, ttṛajuɣ-id ṛuḥeḍ ijeǧǧigen n tafsut, tayri, tewwiḍ-id isefru ɣef tegrawla. Tella tayri d ijeǧǧigen, yak a Tinhinan? Akka tella. Lejdud-nneɣ ḥkan-aɣ-d, ḥekkun-aɣ-d ɣef wayen i tesɛedda Fransa deg-sen. D annect-nni i yi-d-ijebden, dɣa ketbeɣ-d asefru-agi. Ɛzizet tmurt, tuklal ad nessefru, ad nini fell-as. Akka. Dɣa ad nsel i wawal-im, a Tinhinan, ɣef, akken i tettwalam, setḥan ciṭuḥ akken ɛerḍeɣ ad ten-id-sehḍreɣ, ad ddun yid-i, qqimen kan deg usefru-nni. Ala, ad nxeṣṣer ciṭuḥ, ad d-nernu asefru. A Yusef, a Tinhinan, d acu tenniḍ ɣef tegrawla? Tagrawla. Asmi d-tuki Lezzayer, tebɣa ad tcerreg lebḥer, d ayen tefniḍ ay Aṛumi. Cceɛb s trugza i d-yekker, yeggul Fransa ad tt-issenger, d ayen tfuk lmeḥna-nni. S tmenɣiwt, s tmenɣiwt yettmerriḥ yetturar, lemḥibba n tmurt la tesḥerḥur, mmi-s f lǧaz icuhed s terwiḥt-nni. Ay Aṛumi tqerriḥeḍ am usennan, acḥal yuzzlen idammen tebɣiḍ ad tesseɣliḍ fell-aneɣ ṭṭlam. Ulac, ulac ṛṛeḥma tenɣiḍ ula d amgun, ala Ṛebbi yellin d amɛiwen, tqerseḍ s terṣaṣin am ssem yeqsa uzrem. Acḥal tenɣiḍ deg terwiḥin, ass-a teččureḍ d tinitin, tɛuhdeḍ-as lektub, ziɣ d times ddaw walim. Amenzu n Nuvember d tagrawla. Ay Aṛumi, d ayen tura berka, d ayen ifuk ujmil-ik. Tamurt-nneɣ tebɣiḍ ad k-tesbeḍ s tmara, nekk laṣel-iw d amaziɣ, d azzayri ur k-tettṣaḥ ara, ur lehhu teswiḍ ula di tnafa-k. Ass-a nerna-d fell-ak d takna, ur teṭṭifeḍ ula yiwet tama, acḥal i neẓɣi ɣef tuyat-ik. Iwi-k ṭṭmeɛ s uneznez, ur teǧǧiḍ ɣem tiqeṭṭen-ik d amebẓiẓ, acḥal qeṭṭiɛeḍ am mger. Iwi-k uzhu n wenziz, ur infiɛ yikal azedduz, ur teswiḍ ula lqim uɛeṭṭar. Tagrawla, tagrawla newwi-tt d araz, neẓra ddebb-is d aɛekkaz, nferḥ-is am umenzu n yennayer. Ur ɣ-tezmireḍ, ur tettafeḍ aqerru n tyersi-s, ur ɣ-tettawḍeḍ ad ɣ-thuddeḍ, ur tettwaliḍ ixef-is, ɛezmen ar d as-wenɛen tiyita. Am umecṭuḥ am umeqqran iḥuref nnif-is, yeggul s Ṛebbi ur teɣli tmurt-is, Fransa yegguma ad s-ffɣent tirga, ziɣ acḥal i yeshel iclem-is, tamurt nɛawed-as-d lqima-is, d tilelli i d-nerra, tin acḥal i nmenna, ziɣ acḥal i yeshel iclem-is, tamurt nɛawed-as-d lqima-is, d tilelli i d-nerra, tin acḥal i nmenna, d tilelli i d-nerra, tin acḥal i nmenna. Ṣṣeḥḥa, tanemmirt-im a Tinhinan, d awal s wazal-is, yecbeḥ am yecbeḥ, am yecbeḥ n llebsa, am amendil-nni, taksut-nni, isem-nni n Tinhinan. Ha? Akka, dɣa d awal icebḥen, agdud yugi lqid, yugi ssnesla, i tenna Tinhinan deg wawal-is, Yusef, si lǧiha-s, si tama-s, yerra i teɣri n Tinhinan, yenna d akken-nni ɣef tegrawla, ɣef tilelli, ɛziz yisem n tlelli. A Yusef, ak-d-nsel, qqimeɣ kan dagi d Tinhinan, Yusef. Awa, akka, mačči akka. Nibda tilelli, ma la ad tt-nkumaṣi s tlelli. Ad nini tilelli, anɛam. Tilelli, fkiɣ-as azwel tilelli. Ɛziz yisem n tlelli. Asmi ara d-tesɛuḍ dderya, isem-as tilelli. Tilelli, akka. Tilelli. Taqsiḍt i d-nawi ass-a, fehmemt i wazekka amek yettnabdal zzman. Acḥal neṣber i lmeḥna akken ad d-nerr tirugza, ulac widak ur yeslin. Ɣef zik nekni nwala imeɣnasen ffɣen-d ɣer berra, ɣef lḥeqq-nsen ssuturen. Nnan-d, nnan-d d tilelli nebɣa, Lezzayer ad teḥyu merra, ad d-nerr tarwiḥt i umdan. Wiyak, wiyak ḥudren tamurt-a, mmuten ur d-grin tura, nessaram, nessaram ad d-lalen yergazen. Illa, illa nsuffeɣ Fransa, illa nsuffeɣ Fransa, mazal aql-aɣ nettɛassa, yiwen ur yettaǧǧa laṣel-is. Am win, am win i iḥudren tamurt-a, ssarameɣ, ssarameɣ-ak ur k-tettawi tnafa deg uẓekka, ur k-ttqabalen izerman. A win, a win i d-yettwalin tura, a win i d-yettwalin tura, acḥal tuɛer lɣerba, ttmekti-d ayen iɛeddan, ttmekti-d ayen iɛeddan, asefru, asefru d ayen yekfa, ḥader tamurt-ik a gma, ma d nekk ssarameɣ-as ussan iḥlan, asefru d ayen yekfa, ḥader tamurt-ik a gma, ma d nekk ssarameɣ-ak ussan yeḥlan. Aḥuddu, aḥunnu, d awal icebḥen, ma yenna ɣas asefru yekfa, ameɛna ḥader tamurt-ik a gma. Akken i qqaren akken, yenna-yas Yusef, yis-wen ara ḥlun, ara lhun wussan n tmurt, mi ara ilin akka, akken nniɣ, yella lqim leḥlu. Dɣa, ahat, akken wen-nniɣ, inebgawen-nneɣ, isefra-nsen, isental inudan s usefru, aṭas. Ass-akka d ahat a Tinhinan ad nsel zzman-ik i d-neggra. Meɛna ad steqsiɣ, bɣiɣ ad k-steqsiɣ, a Yusef, ma tella akka, tura ad uɣaleɣ diɣ ɣer Tinhinan ad steqsiɣ ɣef tfaskiwin, tettekkim akka di tfaskiwin n usefru, wakken ad taẓem ar zdat, neɣ d acu d-rennut deg-wen, neɣ ḥkut-iyi-d amek akkagi asefru-agi, amek i txeddmem, tettɣimam kan weḥd-nwen tessefrayem, neɣ teqqarem-ten-id i twacult-nwen, neɣ teffɣem tura ar berra, tettekkim di tfaskiwin? Ad d-ḥkiɣ deg wawal-im mi tenniḍ acku txeddmem deg tfaskiwin. Nekk keččmeɣ ɣer tfaskiwin. Bon, deg le début kan, asmi nkumaṣi deg ṣṣur n tira, deg tmedyazt, nella nxeddem waḥi d imawlan, waḥi d watmaten. Waḥed d ṛṛay-ik. Wala, waḥi d ṛṛay-ik. Sin d asawen, nekker bac ad nbeddel, ad nernu, ad nessimɣur abrid. Nekcem ɣer tfaskiwin i d-yeḍran deg Uqbu, Étoile culturelle, i yellan deg At Smaɛil, Tizi Uzzu, Tugiret, aṭas n leḥwayeǧ. Tenniḍ-iyi-d akken diɣ keččini ka tqeddceḍ yiwen uɛeggal n yiwet n tdukla iqeddcen yal 15 n wussan, ad txedmem yiwet n timlilit n tmedyazt, akka? Voilà, mi nefka isem Club des Poètes. Mkul 15 n yum, tarbaɛt neɣ d agraw, agraw n imedyazen. N imedyazen, ɣef uqerruy-is ad t-id-cekkreɣ, Mass Ɛemmi Saɛid. Mkul 15 n yum, nettawi-d amedyaz, nettɛawan-it, ma yella yessufeɣ-d adlis, nettɛawan-t netta fell-as. Lmuhim, nettak-as azal. Azal, yelha, d ayen yelhan, dɣa nettsellim fell-asen di leqdic-nsen. Nessaram d akken deg wussan d-iteddun ad ilin yid-neɣ. Kemmini a Tinhinan, amek akka d Yusef dɣa? Nekki yiwet mi ssawleɣ i Yusef ad d-yas, yenna-d tella Tinhinan, safi, yella akken qqaren akken kra temlilin-agi, anɛam. D'ailleurs, s yis i d-wwḍeɣ ɣer dagi, i wwḍeɣ ɣer la radio. Ala, xas mačči s Yusef, nekk ad kem-id-qelbeɣ, ad kem-id-awiɣ, a Tinhinan. Bon, tifaska tefk-, kkiɣ deux fois deg l'association culturelle d'Akbou. Anɛam. Mais d aya i xemmeɣ kan, xeddmeɣ di, xemmeɣ, parce que asmi commencé xemmeɣ di CEM-nneɣ, dinna kan i. Kemmini ḥader ad tfecleḍ, ruḥ ɣer zdat, xersum surtout, bon, Yusef iban, d argaz, netta ad iruḥ ad inadi ɣef lḥeqq-is. Ameɛna kemmi ɣur-m ad tesserseḍ ifassen-im akken qqaren, akken ɣur-m ad teɛjuḍ, teddu ɣer zdat, dima tala tmedyazt ad tiliḍ dagi. Akka. Akka. Anɛam. Syin akkin, di lycée daɣen, des fois akka, acki nxeddem akka, mi fat, neɣ acu, ɣareɣ-d. Yelha, dɣa Tinhinan terriḍ-as tajmilt i lakul-im akka lqadas nsel. I usefru-nni tenniḍ akken ikat, ar zzman i d-neggra. Llant kra n temsal akken ikat, mačči ɛeddan kul. Meɛna mazal icuba-yi-d Rebbi tezwarem akken ikat, qqaren akken ikat aḍar akka ɣer zdat di kra n temsal, d ayen i yi-iɛeǧben, axaṭer ma ken-id-walaɣ akka d ilmeẓyen, umbeɛd tettxemmimem ɣef zzman, ɣef ddunit. Anfet-as i ddunit ad telḥu s leɛqel kan, s leɛqel, kenwi d imeẓyanen tura i d-usan. Farṣet tudert akken qqaren akka. Icḍeɣ waḍar. Ay, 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 yelha, yelha, yelha. D awal yelhan, d awal, d ayen icebḥen, axaṭer yettak-d asirem ad nuɣal kan. Serreḥ i waman ad ddun. Akka, yettak-d asirem akken yella Yusef. Anɛam a Tinhinan. Ini-d asefru, ad s-t-nehdu nekkini, ad t-hduɣ i jeddi-m, isem-is akken, i jeddi-m i d-yeddan. Aɛrab. Jeddi-m Aɛrab i d-yeddan yid-m, akken qqaren akken yefka-yam afud ur d netta, yefreḥ s tmedyazt n Tinhinan, atan di lxaṭer-is, lxaṭer n twacult-im merra. Anɛam? Qqareɣ-as lweqt i d-neggra. Nɛam. Acḥal, acḥal ttɛeddayen leɛwam, kul ass d ttexmam, wissen amek ara teḍru di nniya. Ttxemmimen medden irkelli d acu i yeḍran di ddunit-agi, wissen ma s-d-naf ixfi. Nekkni nettxemmim ɣef ṛṛuḥ, ur neẓri amek i nettu leṣlaḥ, wissen ddunit ma ɣ-tecmumeḥ. Leɛqel n bnadem yemxel, yettu anda yella laṣel, wissen ma ɣ-d-yemmekti wakal. Ddunit, ddunit am targit ad temḥu. Wissen ayen i yekseb ma d-yegru, ḥaca ddunit ur tettɣima ad tefnu. Wissen ayen i yekseb ma d-yegru, ḥaca ddunit ur tettɣima ad tefnu. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Dɣa, ahat d awal icebḥen, d ibeddi akken qqaren akken d ttexmam ɣef ddunit, ɣef aṭas n temsal si ddunit. Ahat deg isefra-agi-inem, sya tura i sin isefra Tinhinan, akka d isefra nniḍen diɣen, sya ɣas-ten-id-tenniḍ, i d-tewwiḍ-ten-id. Ttwaliɣ-ten d akken acu i yernan diɣ i ccbaḥa-nsen. Sɛan taggara-ines, tzemreḍ ad tt-tkemmleḍ ɣer zdat. Teǧǧiḍ-asen akk, tenniḍ-d kan ayen twalaḍ tura. Tura. Mi teǧǧiḍ-asen abrid, azal ur ten-tenɣiḍ ara, akken qqaren akken, neɣ ur sen-tefkiḍ ara taggara, dayen teḥsem. Ameɛna teǧǧiḍ-asen, tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ, wa i d-tiniḍ anda yessaweḍ usefru-nni. Akka? Akka. Tagi d tamedyazt. Amek i asefru-agi a Tinhinan, kan akka, yettas-d kan akka, neɣ amek i d-yebda? Ass amezwaru, mi d-tufiḍ akken yenna-yam Yusef ur ẓriɣ nekk i iruḥen ɣur-s, ur ẓriɣ netta i d-yusan ɣur-i. Kif kif, ula d nekki ur nwiɣ ara. Asefru amezwaru iban, wissen, nekk ad d-iniɣ, ma ur ẓriɣ ara, d yemma-m i tenniḍ amezwaru, neɣ weḥd-m kan akka mi tqeddceḍ, neɣ? D ṣṣeḥ, d yemma i win-nniɣ d amezwaru. Wala d ayen tenniḍ, as-iniɣ kan a yemma, sel-iyi-d ma yelha. Yelha, d ṣṣeḥ. Ah, oui, c'est ça, akka. Tagi d tayemmat, nettat i m-yennan ruḥ ar zdat a yelli. Ssarameɣ-am, akken neqqar, ad tedduḍ ɣer zdat. Deg wawal, xersum win ileqqmen awal, win yettaken tamusni neɣ d-yeqqaren timsal s wawal. S wawal. D awal icebḥen, d ayen yelhan. A Yusef, keččini d yiwet si temsal-agi i fi tenna, tenna-yaɣ-t-id Tinhinan s yiwet n tiṭ, s yiwet n tmuɣli, s umata. Kečč tenniḍ yiwet si temsal-agi n zzman d yir arfiq. D acu tenniḍ ɣef yir arfiq, a Yusef? Bon, mi d-tedduḍ d yir arfiq, mkul yiwen yezmer ad t-yaf wayeɣ ɣur-i tḥad wayeɣ, kul yiwen d acu i. Ini-as ddiɣ d, ini-as, amek akken, ddiɣ d yir arfiq, yeǧǧa-yi deg yir ḍiq. Voilà. Akka. Bon, ma tebɣiḍ daɣen arfiq, awi-t ɣer ddiq. Akka, awi-t ɣer ddiq. Akka, ad teẓreḍ, dinna ad teẓreḍ ma d arfiq neɣ mačči d arfiq. Voilà. Neɣ ddiɣ d yir arfiq yeǧǧa-yi di tegnit n ṭṭiq, di ddiq, akka. Ad ẓren, bon, ad d-nawi asefru mi fkiɣ azwel, yir arfiq, ad nẓer d acu. Yelha, xersum ad d-nesmekti, ad d-nini d akken, xaṭer ur neqqar i yiwen ili akka neɣ ili akka, imeɛna ad d-nini timsal amek i ttilin, yella urfiq yelhan, yella urfiq, yir arfiq, u dɣa ilmeẓyen akka, yellan akka n ddnwen, akken qqaren akken, yewwi-d ad ẓren, ad xtiren wi ɣer ara bedden, wi ɣer ara ddun. Akka kan. Akka i yella lḥal. D awal yelhan. I lxaṭer-nwen merra, d acu tenniḍ keččini a Rafiq, di tmuɣli-inek? Tamuɣli-inu, yir arfiq. Deg yis zerɛeɣ laman, ldiɣ-as tawwurt n uxxam, fell-i yebna awal, atan yuɣal am udrar. Yefka-d ussan iḥlan. Tikwal yettbeddil udem, rriɣ-t d mmi-s n leḥlal, tidet deg wul tettwafar. Yewwi-d taḍsa i umdan. Asif yeggul ar ad yemzel, asif yeggul ar ad yemzel, yusa-d lekdeb yenker. Yezdeɣ deg-i di mkul amkan. Yezdeɣ deg-i di mkul amkan, deg yis yerwa naddam, d azrem fell-i yuɣal, d azrem fell-i yuɣal, yir abrid iruḥ yeṭṭfar. Yettkemmil, yettkemmil i win jerḥen, yettak-as siwa lhemm, i neẓra mazal ad nẓer, i neẓra mazal ad nẓer. Akka, d aggur n meɣres, d ajeǧǧig yefsan imi d-nsel, d ijeǧǧigen yefsan imi d-nsel, dɣa ahat seg yir arfiq a Tinhinan. Ma steqsaɣ-kem, am iniɣ kemmini, ahat deg isefra, Yusef yura asirem, kemmini anda i tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ s usefru? D acu d iswi-inem akken qqaren akken ikat seg usefru? Neɣ tessefrayeḍ kan akka tura, tura kem-d-iban ara, teqqareḍ-t-id axaṭer tḥusseḍ-as iqerreḥ-ikem dɣa tettaruḍ? Tettarraḍ-t di lǧiha, teqqareḍ yiwwas xedmeɣ akka, yiwwas xedmeɣ akka, akka xedmeɣ akka nekk tura, s tmucuha, s yinnan. Neɣ tesɛiḍ iswi di tudert? Déjà, asefru d awal, d awal n zeddigen. U deg-s ad nesnerni tamaziɣt. C'est noble et c'est propre. Ihi kan zeddig, yecbeḥ, yesɛa, akken neqqar akken, sser. Sser. Sser daɣen. Yesɛa, yernu di sser. Voilà. Anɛam. U yernu nesnerni s tmaziɣt-nneɣ daɣen, akken ad d-tufrar. Ncallah ad nessiweḍ ar wayen nessaram. D ayen nessaram, d ayen yelhan. Ayen tebɣiḍ kemmini ad teffɣeḍ s leqraya-inem, si tudert-im, di tfelsafit-agi, yetteddu d usefru, neɣ ttemkemmalen, neɣ? Yella kra, tella kra la relation gar-asen. D acu ten-icudden? D acu tebɣa ad tini? Nekk bɣiɣ ad ruḥeɣ ad ẓreɣ tura acu yebɣa ad tini. Ini-d ad qqimeɣ dagi, ad xedmeɣ tamedyazt wala kter, ncallah, d ayen i nessaram. Ana. Ala, tamedyazt-agi-nni deg-i, mi abrid weḥd-s. D acu-t? Mi nekki abrid-iw mačči. D acu tebɣa Tinhinan? D acu tebɣa, anida tebɣa, ur tugi ad d-tini. D acu ta Tinhinan? Wagi tura. Ad d-iniɣ, ar tura mazal. D lbaḍna, d lbaḍna. Ala, mačči d lbaḍna. Xaṭer ar tura mazal ur. Ala, ilaq ad teẓreḍ d acu tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ, anda tebɣiḍ ad telḥuḍ, bac ad tazzleḍ akken ad tessiwḍeḍ ar ɣur-s. Yak akka. Ad txedmeḍ akk lmeǧhud-inem. Kemmini kan akka Tinhinan, nekk asmi lliɣ d tamecṭuḥt ttwaliɣ iman-iw ad ffɣeɣ akken qqaren akken d taneɣmast, neɣ ad ffɣeɣ d taselmadt, neɣ xedmeɣ akk lmeǧhud-iw akken ad ssiwḍeɣ ɣur-s. Kemmini? Nekki, la réalité kan bɣiɣ prof de sport. Ha-t-an, ha-t-an nesla-d. Ay lukan ruḥeɣ ur yi-d-tenniḍ ara Tinhinan ur thennaɣ ara ass-agi. D tacixet n sport, d ayen yelhan, n waddal, d ayen yelhan, d ayen icebḥen, axaṭer ula d addal, tnefsit, ad teqqimeḍ d tilemẓit, daymen akken qqaren akken ikat, yella usirem, yella usirem. Yak akka. U ternu diɣen, tettwaliɣ akkagi inelmaden-inem, ma dɣa ma ɛyan, ad sen-d-tawiḍ yiwen usefru, yiwet n teqsiṭ, ad ɣ-kecmen ar waddal. Ad ddun yid-m ar waddal. Akka. Ncallah, ssarameɣ-am afud igerrzen. Dɣa, ahat, asefru i d-iteddun, a Yusef. Acu ad d-nini, asefru d-iteddun neɣ Tinhinan? Nextiṛ yiwen d win ad d-yawi. Akka. Deg Tinhinan. Qqaren taqcict d tamenjil, ad s-nefk ṛṛay. Tinhinan, ad nsel dima i Tinhinan, asefru n Tinhinan di lxaṭer-nwen, anɛam a Tinhinan. Iɣeblan. Ad nsel i iɣeblan, Tinhinan-agi, zzman i d-neggra iɣeblan, akka, tagi d tameṭṭut, tagi d taqbaylit. Acu-ten iɣeblan-agi, ur tesɛuḍ aɣbel a Tinhinan. Win yesɛan aɣbel, ideg Ṛebbi yefra, ad yesger ad ifak usefru-agi. Ad frun. Ad frunt merra ɣer lxir, d ayen i nessaram. Anɛam. Iɣeblan. Anɛam. Ttxil-k ay ul-iw berka, tceggleḍ leɛqel-iw mačči d kra, ṛṛuḥ-iw teɛya ur tufi lehna. Ɛyant wallen-iw seg imeṭṭi, kul ass d lemḥani, wi s-yinin akka teḍru yid-i. Medden regglen i ccwal, nekk ṭṭafaren-iyi-d am lexyal, ugadeɣ d amwansa alamma d akal. Ay urfan, nekk ur n-zmireɣ ara, ttxil-k ay ul-iw ur sen-ttḥessis ara, neɣ ad d-teggreḍ di nndama. Am terṣaṣin qerṣen-d fell-i, nekk ur sen-d-ufiɣ ixef-i, yiwen, yiwen, yiwen am ssem neqqen-iyi. Deɛwessu, deɛwessu tettuɣal ɣef lmal, nekk ḥekkuɣ i sswaḥel, ur ẓriɣ amek ad as-d-afeɣ lḥel. Deɛwessu tettuɣal ɣef lmal, nekk ḥekkuɣ i sswaḥel, ur ẓriɣ amek ad as-d-afeɣ lḥel. Ayen akka a Tini? D lxir kan a Tini. Ha? Ala, d lxir. D lxir kan. Ata, hadi ad meẓẓiyeḍ, akken tudert tura kan i tebda. Yelha usefru, xas akken yelha. Xaṭer amedyaz, mu yessefra ara ɣef yiman-is, yessefra ɣef wid yettwali. Ɣef wid yettwali, ɣef temsal yettwali, ɣef wayen ttidiren wiyaḍ, yeqqar-as ayen, acimi win d ameɣbun, win ixuṣṣ-it akka, win ixuṣṣ, ad yettḥulfu, d netta yenna-d ɣef yiles-nsen ayen bɣan ad d-inin. D awal yelhan, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli. Anɛam, dɣa, ad nsel keččini i ugujil. Ad nsel i ugujil, anɛam, ugujil. Uqbel kan ad kumansiɣ agujil, bɣiɣ ad d-hedreɣ cwiya fell-as, lxaṭer asefru-agi xemmeɣ-t ɣef yiwen d aḥbib-inu, isetḥa ad d-yedder amek i ugujil. Mbeɛd mselleɣ-d iman-iw am akken d netta. U diɣen keččini ahat tesḥissfeḍ s tudert-nni-ines, d agujil. C'est pour ça. Ad k-d-nsel. Voilà. Awa s-t-nehdu i netta. Wa yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Akka, anɛam. Yella wayen i yi-iceɣben, dima fell-as i ttmeslayeɣ. Ruḥen widak i d-irebban, deg leɛmer nekk meẓẓiyeɣ, drus i ɛaceɣ yid-sen, aql-i leḥḥuɣ s tamara. Ay imawlan ɛzizen, ay imawlan ɛzizen, giɣ teǧǧim-d lɣerba. Deg ubrid ttwaliɣ medden, deg udmawen tebna taḍsa, bɣiɣ ad ttruɣ idammen, a Rebbi iceɣer akka. Deg zik leḥḥuɣ yes-wen, ḥefḍeɣ awal n lḥurma. Mi t-wwan tura yeḥzen, ur yeẓri anda yella, ulac anwa ur as-d-ismeḥsen, d agujil yuɣal tura. Ass-a, ass-a rẓit waman, imensi ur yesɛi lbenna. Fell-i ɣzen-d izerman, aql-i ṛwiɣ lmeḥna, ɣer nnwar xemmeɣ laman, a win yeẓran taggara. Acḥal, acḥal iɛeddan d ussan, asmi akken tekcmem s aẓekka, d ul-iw i d-yesteqsan, atan ur yeggan dima, a lukan ad d-yuɣal zzman, wa yi-d-yerr baba d yemma. A lukan ad d-yuɣal zzman, wa yi-d-yerr baba d yemma. Yelha wul-ik a Yusef. Akka dɣa, d tagi i d tudert Sidi Ṛebbi i d-yettaken ifadden. Dɣa, fin i m-d-nniɣ, i xedmeɣ. Dɣa akka ad iniɣ d akken tala n tmedyazt mazal-itt tettkemmil yid-wen s wawal-agi icebḥen, ḥlawen d ixulaf, a wen-d-iniɣ nessaweḍ-d. Ad nẓer jingle, ad nuɣal ar ɣur-wen. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma g uzrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Anẓar, anẓar, ad teww nneɛma g uzrar. Anẓar, anẓar, ad ternu tin uzaɣar. Dɣa akka ad nini anẓar, anẓar, tala n Tmazɣa ad teffi ur tettɣar, ad neǧǧ iɣeblan, ad neṭṭef deg usirem. D acu tenna tala n Tmazɣa deg wawal-is ass-a? Akken nenna, d aggur n meɣres, awal-nneɣ, awal-nsen, i lxaṭer-nwen merra. Nenna, lxir d lehna i wen-nettmenni. Mreḥba s meɣres, s wayen d-yewwi yid-s. D leḥbab ad nemwanes, ad d-nemmekti wid nuyes. Ɣer tala n tmedyazt ad nḥewwes, lewhi n tmeddit ad nerzu ɣur-s. Amadaɣ inijel ad t-nekkes, lwerd ad t-nefres, yeǧǧuǧeg ifires. Amdun ma yerkes, ad t-neǧǧ ad ires. Asefru ad t-id-nessukkes, taɛkemt ad tt-nessifes. Amdun ma yerkes, ad t-neǧǧ ad ires. Asefru ad t-id-nessukkes, taɛkemt ad tt-nessifes. Dɣa, i lxaṭer-nwen merra, wagi nekk i hdiɣ-t i Tinhinan d Yusef. Akka, ɛerḍeɣ ad d-iniɣ ula d nekk awal-iw, ameɛna awal-iw, akken qqaren akken, ad ikemmel, ad s-d-tefk Tinhinan d Yusef ifadden d if ara ibedd, axaṭer Tinhinan terra tijmilt i yessi-s udurar, deg wawal-is tenna. Acu tenniḍ a Tinhinan ɣef yessi-s idurar, a yiwet n tucbiḥt n tucbiḥin, yessi-s idurar? Tameṭṭut taqbaylit d tigejdit. Anɛam. Tḥureb, teṣber. Ya Mina Tinhinan. Ayen akk, ini-t-id s usefru-inu. Yerbeḥ. Ha, imi s-rebḥ Rebbi. I lxaṭer-nkent merra, yessi-s idurar. Yessi-s idurar. Ass-a, ass-a refdeɣ imru ad aruɣ, af yessi-s idurar ad ḥkuɣ, zzin sser d ṣṣifa. Tissas, tissas, tadukli d nniya, ad ḥkuɣ fell-asent ass-a mebla ma zuxxeɣ, s leqder d lɛezza fell-akent ad ssefruɣ. A tisedwin, acḥal i tṣebremt i lmeḥna, leɛtab, tasusmi, ur teẓrimt lbenna. Nekk ɣur-i ur teẓrimt lbenna. Anɛam, s leɛqel, maɛlic, s leɛqel, a Tinhinan. Nekk ɣur-i d tijbirin n ḥellu. Ma yella ccɣel ddukulem d tayuga, ihi nezmer ad nettkel fell-akent azekka, tudert-nkent amzun d asaru. Acḥal i tɛawzemt i tziri, kul ass d ttexmam ur teẓrimt taguni, iẓri-nkent deg imeṭṭi yeɣleb leḥmali. Acḥal teɛya tfekka la tettcercur d tidi, ayen i d-tjemɛemt s tamara d aẓidan am udi, tiṭ-nkent tamuɣli-ines dima ar tlelli. Leqder, lḥerma d nnif, ziɣ acḥal i yerfed wadif, fell-akent aḥuddu aḥunnu. Tilelli-nkent tettfakka am umergu, am teslit ay yeddun ma-s ar lḥaf, deg lehmum lǧerḥ-nkent la yettniẓẓif. Tettnadimt ɣef lehna d tefsut, kunemti di ddunit-agi i d tasarut, ah lukan i ẓran lqima-m a tameṭṭut. A tigejdit, kemm i d lsas n wexxam, lqut ma ulac-ikem amzun d asemmam, d kemmi a titbirt i d taftilt n ṭṭlam, kemmi a titbirt i d taftilt n ṭṭlam. Kemm a Tinhinan d taftilt, akken tenniḍ deg wawal-im, dɣa yelli-s idurar, nniɣ d akken ɛawaz i tziri i tenna Tinhinan, yelli-s idurar, nekk ad s-iniɣ ccbaḥa-s amzun d itri. Dɣa deg ucekker neɣ di tejmilt n yessi-s idurar, Yusef deg usefru-s yerra tijmilt i tudrin, ha? i udrar d tudrin i d-yezzin, yeṭṭef amedya n taddart-is, n Tmeẓrit, akka. Dɣa, deg usefru-k d acu tenniḍ a Yusef? Asefru-agi ansi d-yekka? Bon, asefru ansi d-yekka, c'est vrai, ilaq ad d-yekk seg wul. Akka. Voilà. Wis deuxième, i wakken-nni tudrin ad dduklent wagar-asen. Anda iruḥ, bon, asefru-agi, c'est vrai, ɣer ɣur-i d aqdim, ɣer wiyaḍ d aqdim, mais ma yella ɣef taddart ur yettuɣal ara d aqdim, parce que kul ma txedmeḍ lḥaǧa, kul ma irennu lbenna, irennu ccbaḥa. Voilà, kul ma, umbeɛd toujours nebɣa ad nesdakkel gar tudrin. Ixaṭer d idammen, akken qqaren akken dinni i d-tluleḍ, Yusef, ma ur yesɛi ara amkan anda akken qqaren akken, ulac, mačči d Yusef, yak akka. Ansi d-yekka Yusef? Si Tmeẓrit. Lxaṭer-nwen merra, lxaṭer idurar n tudrin merra, kunwi ad d-yettwalin merra, Yusef yenna, anɛam a Yusef. Tamurt-iw. Acḥal, acḥal teḥla tmurt-iw, s idurar akk i tebna. Fell-am, fell-am ldint wallen-iw, deg Rebbi-m nettɛic tura, tneǧreḍ abrid i ddunit-iw, lxir-im ur t-nettu ara. Acḥal, acḥal tesɛiḍ iɛdawen, ad nekk ara d-qablen ass-a, ɣef yisem-im yeḥlef wul-iw, akal-im ur t-ttaǧǧa, akal-im ur t-ttaǧǧa. Timeẓrit, Timeẓrit d tamurt yettwassnen deg laṣel akked nnif, d nnif. Deg yis ttɛicen yizmawen, d atmaten berra i wasif, ad ay-nuɣ tasga amsiwen, aqabbiw, jimaɛ kif kif, jimaɛ lḥad iderraqen, tagmat tleḥḥu ɣer rrif rrif, tagmat tleḥḥu ɣer rrif rrif. Timeẓrit, Timeẓrit tebɣa irgazen, Timeẓrit tebɣa irgazen akken ad neffeɣ si targit, akken ad neffeɣ si targit, a tamurt, a tamurt neṭleb deg-m leɛfu akked talwit, leɛfu akked talwit, allaɣ yerwa axemmem, ayen tebɣiḍ ulac-it, ayen tebɣiḍ ulac-it, tudrin dduklent fell-am akken ad m-d-rrent tarwiḥt. Dayen, dayen tura neɛlem ayen i tebɣa Tmeẓrit, d nnif d trugza bnadem i ɣ-d-yessufuɣen si targit, d nnif d trugza bnadem i ɣ-d-yessufuɣen si targit. Nnif d lḥerma, lsas n tudrin merra yeǧǧan tudrin-nni, ahat yiwet n lbaḍna yeǧǧan tudrin-nni beddent ass-a ar uzekka. Dɣa, ahat seg wawal-agi icebḥen Yusef Tinhinan, yella texdem yiwet n tejmilt diɣen tecbeḥ. Iwacu? Yelli-s idurar i uɣerbaz, yelli-s idurar, Yusef yenna ɣef taddart, sakin s yenna-k diɣen kemm terriḍ tijmilt i yimru, i leqraya, i yiselmaden-nni, teḥkiḍ-aɣ-d deg usefru-m leḥmala-nni-inem, nḥuss, nekkini mi sliɣ, ḥusseɣ, ḥulfaɣ, bɣiɣ azekka ad ruḥeɣ ad ɣreɣ. Ssarameɣ akk widak i ɣ-d-yettwalin akken dɣa sɛan ikayalen, ad heggin, ad swejden iman-nsen, kunwi sewjaden neɣ yettheggin i lbak, ad tilim theggim. Ameɛna Tinhinan tefka-yi-d afud yecbeḥ, terra-yi ɣer yiwen n lweqt akkenni, mi lliɣ mazal-iyi d tanelmadt ula d nekkini. Meɛna terra-yi ɣer yiwen n zzman akkenni, anda ula d nekki, akken qqaren akken, ttazzaleɣ akken ad ssiwḍeɣ. Ssawaḍeɣ ɣur-m a Tinhinan. Aɣerbaz. Aɣerbaz ɛzizen ɣef wul-iw, deg-k i sɛeddaɣ temẓi, yes-k i wwḍeɣ lebɣi-w, ar d ak-ttuɣ d lmuḥal ayagi. Mebla ma ttuɣ iselmaden-iw, dɣa ad ten-id-addreɣ irkelli. D kunwi i d tasarut usirem-iw, ad sen-ssiwḍeɣ sslam d tlelli. Nekni nerwa taguni, kunwi terwam timugar. Ad s-tinim wagi d mmi, ilaq, ilaq ad d-yufrar. Tettweṣṣim-aɣ ɣef lefhama d tmussni, ilaq fell-aneɣ ad neg leqrar, d lmuḥal tawwurt ad d-teldi ma yella nerra-tt i uqeṣṣer. Ihi, ihi rriɣ-ak tajmilt ass-a, lemḥibba-nwen attan deg wul, ad ssefruɣ s leqder d lɛezza, seg wul yeṣfan rriɣ-awen azal. Yewweḍ-d, yewweḍ-d wass n ad ruḥeɣ tura, ad ffɣeɣ s nnif d laṣel. Wissen amek ad ken-ttuɣ ur zmireɣ ara, a widak i d-irebban ɣef tissas d wawal. Anwa ad d-yerren ussan-nni sɛeddaɣ yid-wen, tcerkeɣ lemḥibba amzun d atmaten. Ma yella d leqder, fiḥel ad nehder, ad yeǧǧ Rebbi ala sser. Ma yella d leqder, fiḥel ad nehder, ad yeǧǧ Rebbi ala sser. Tanemmirt-is, Tinhinan, dɣa nekk am ǧǧeɣ tura sawaḍ akken ad s-testehduḍ dɣa asefru-agi, isem-is i uɣerbaz-inem, tasnawit-inem i teqqareḍ? Tasnawit, Tasnawit n Cahid Buzidi Ɛli akked CEM n Ccix Wendani. Iselmaden-iw merra ad sen-siwḍeɣ. I la classe-nni, mani tettuḍ akk ad tuɣaleḍ tura azekka ad teɣreḍ, acu ara tiniḍ, Tinhinan tettu ya, yiwwas kan. Ala, xaṭi ur ten-ttuɣ ara. Isem-is la classe F acḥal neɣ akken i neqqar? Yiwet kan i yellan. Yiwet, tina kan dɣa. Ihi dɣa, atan lxaṭer-nsen merra. Nehda-yasen, Tinhinan tehda-yasen-d asefru-ya, yak akka Tinhinan. Dɣa, si tejmilin i icebḥen n Tinhinan, si tejmilt-agi n Tinhinan, ad nkemmel kan deg wawal-nneɣ ɣef usirem, ɣef temẓi, ɣef wayen yeǧǧuǧgen yefsan. Ameɛna taqsiṭ ara ɣ-d-yeḥku tura Yusef a Tinhinan, ad t-neǧǧ ad tt-id-yeḥku, neɣ d bra qqaren Tinhinan, ini-as i Tinhinan, taciwra Tinhinan. Ad t-neǧǧ kan ad d-yeḥku. Ad tt-id-yeḥku. Teḥzen cwiṭ teqsiṭ n yitbir-agi, am yitbiren-inu n tefsut i wen-d-ḥkuɣ. Ameɛna ad s-d-nsel i teɣri n Yusef s yitbir, yenna deg usefru-s ɣef yitbir, ad d-nsel i Yusef. Bon, bɣiɣ ad d-ḥyuɣ deg wawal-is qbel ad nekcem ɣer yitbir, neɣ qbel ad yefferfer yitbir-nni. Ad iruḥ, voilà, akka. Bon, imi d-udder tasnawit, mi txemmem f tesnawit-nni-ines, nekk illa nxeddem f tesnawit, nxeddem f tesnawit, tura, Tesmektaḍ-iyi-d a Yusef, kečč, semmeḥ-iyi, gezmeɣ awal-ik s tamemt, kečč teqqareḍ diɣ d anelmad, tettheggiḍ, akken qqaren akken i teɣriḍ photographie, u diɣen ad tettheggiḍ ad tkecmeḍ deg wayen yeɛnan sinima, di isura akk merra. Voilà. Anɛam, dagi cinématographique. Dɣa as-nehdu akk wid i k-yesseɣren, inelmaden, anɛam awal-ik, anɛam. Dagi tebɣiḍ kečč ad d-tiniḍ? Ala, bɣiɣ f tesnawit-nni, anɛam. Ccɣel, ma nekkni daɣen, illa nxeddem f tesnawit, nxeddem, nxeddem. Nessaram daɣen kra wi k-yeɣɣaren deg tesnawit akk, mačči kan tasnawit-nni-inu, neɣ tasnawit ad d-yeɣɣar wiyeḍ. Ilaq akk inelmaden merra. Akkit, ad tebɛen abrid n lecɣal-nsen. Anɛam. Ccɣel, sɛan lḥaǧa. Ṛṛay-nsen. Voilà. Mačči exact ṛṛay-nsen, c'est vrai, yezmer ad tebɛen ṛṛay nniḍen. Mais ṛṛay nniḍen, parce que ma yella yessufuɣ. Ma yessufuɣ. Ma yella yessufuɣ ɣer tafat. Yelha wawal n Yusef, acu yebɣa Tinhinan ad d-yini, ur ẓriɣ ma d ayagi yebɣa ad d-yini, meɛna ad d-yini. Yebɣa ad d-yini amdan ma iḥemmel tamsalt, tɛawneḍ-t ar ɣur-s, ad yexdem akken qqaren akken i ifadden, ad yaweḍ ar wayen yebɣa. Ar zdat kter. Yelha akken qqaren akken imawlan d awal yelhan, d tiɣri i ilmeẓyen, ilaq ad sen-d-nsel. Kunwi imawlan, yelha s-tinim awal, xaṭer akken qqaren imawlan, jerrben timsal, dagi f izegguren, nekkni ur ten-nfehhem ara, ma akken d imeẓyanen, neqqar-as, d acu i yebɣa akka, yesɛa retard, nekkelt-as, d acu i yebɣa akka i d-yini, ur yefhim ara, yak akka. Netta, yelha sen-tinim d acu tebɣam, ameɛna ma teẓram-ten ḥemmlen tamsalt, yerna tecbeḥ, tezmer ad ten-tessufeɣ, fket-asen ifadden. Slet-asen. Slet-asen, xaṭer ilemẓiyen-agi, d acu yuḥwaǧ, di lweqt i d-neggra, i zzman i d-neggra, yelha akken i qqaren akken ad tedduḍ d mmi-k, ad tesmeḥseḍ, u ad tesleḍ d acu i yebɣa, ad teẓreḍ akken anda yebɣa ad iruḥ. Itbir-nni. Tura ad nuɣal itbir-nni uqbel iferfer daɣen. Yusef, itbir-nni, amek i s-teḍra? Nekk iɣaḍ-iyi itbir. Tura ad nẓer amek i s-teḍra. Ha, ruḥ ad nsel i yitbir-nni, nɛam. Lmut n yitbir. Yella yitbir deg igenni, yedda-yas ḥedd ur yelli, yessen mkul idurar. Yettqellib ɣef imensi, meskin ur yeẓri ansi, ɣur-s ur yesɛi leqrar. Allaɣ-is yeɣab lkulli, teɣleb-it taḍsa d tmuɣli, iruḥ yebdel aẓar. Lehwa tebɣa ad d-teɣli, lehwa tebɣa ad d-yeɣli, lehwa tebɣa ad d-teɣli, yebda yekker-d ubeḥri, iruḥ, iruḥ amek ara d-yedder. D acu ara d-yexdem ur yufi, yecṭeḍ deg lɛali, ɣer taggara yesɛa zzher. Deg telfa uzger i d-yuki, deg telfa uzger i d-yuki, si lefraḥ yebda uɣenni, yenwa d ayen yeẓwar. Iɛedda-d umcic si tezgi, iɛǧeb-as ṣṣut-agi, yufa-d anda yeffer. Ay itbir, yya-d ɣur-i, ay itbir, yya-d ɣur-i, d nekk ara k-yeččen ass-ayi, laẓ-iw yuɣal yerwa. Atan, atan ad tt-nekfu dayi, atan ad tt-nekfu dayi, deg wawal i d-newwi, amcic yečča yerwa, amcic yečča yerwa. Akka, tagi d taqsiṭ n yitbir-nni, yesɛa nniya yitbir-nni. D awal icebḥen s wazal-is. Tura nuɣal nkemmel deg wawal-nneɣ ahat ɣef lebɣi, Tinhinan, d kemm, mačči nekk am d-yinin asefru abrid-agi ara d-tawiḍ. Tebɣiḍ ad d-tawiḍ? Bɣiɣ ad sleɣ yiwen d ilmeẓyen, donc, akken qqaren akken bɣiɣ ad ssijeɣ cwiṭ usefru n tefsut. Mi ara nini tafsut, nenna tilelli, nenna ayen nettmenni, nenna lebɣi, nenna tayri. Tinhinan d acu tenna? Xas ula d ma d asḥissef, ay ul-iw neɣ ay ul iger-d nnehda, d acu tenniḍ a Tinhinan? Ay ul-iw iger-d nnehta. Aha, naɛam, win. Tesker. Anɛam a Tinhinan. Tura mi akken qqaren akken mi m-d-nniɣ isem-is, asefru n tayri a Tinhinan, akken qqaren akken teɛweq d acu ara d-iniɣ. Asefru iwejden a Tinhinan, ma ulac ad uɣaleɣ ɣer ɣur-m, axaṭer Yusef yukan ẓriɣ-t am yiwen usefru. Imsefliden-nneɣ ɣef uccen d yizem. Akka. Akka. D acu-t usefru iwejden a Tinhinan? Nniɣ-as, anɛam. Yefka-d ul nnehta. Iger-d ul nnehta, anɛam. Yeqber wul d ayenni, iḍegger-d ayen yellan, mačči d lebɣi-s, agad Rebbi ur yezmir i wayen yellan. Lehmum-is irkelli, yessaram ad frun ass-a. Lebɣi-s ur ḥsiɣ ad yili, iɛwej ṛṛay n medden merra. Akken yexdem ur yufi, ittɛic kan s tmara. Xas akka d ṣṣeḥ a wladi, teḥsed tmeyyzem i wazekka. Mačči d ayen ara d-nini, newhem di zzman, s yir tamuɣli nettwali, nezga neččur d iɣeblan, i yir ddunit acimi, yeggra-d kan ad nbeddel tikli. Tinhinan terwel, i d-tewwi ara asefru n tayri, tiwri-d dima tamuɣli-ines ɣef ddunit d tudert. A Yusef, di teqsiṭ-nni teḥkiḍ ɣef uccen d yizem. D acu tenniḍ ɣef uccen d yizem mi mlalen, anɛam? Uccen d yizem, fiḥel ad nkemmel asefru. Aha, akka. Uccen d uccen, izem d izem. D izem, uccen d uccen s tḥila-s, izem d izem, diɣen akken neqqar, akken s tezmert-is. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Anɛam, ad nsel. Ad d-nsel ma yekteb Rebbi. Uccen akked yizem. Yiwen wass di ccetwa, uccen yelḥu di lehwa, ur yeẓri amek ara d-yexdem. Yewweḍ ɣer yiwet lɣaba, deg wallen-is yiban yeɛya, meskin yebɣa ad yesteɛfu. Ɣer yizem iruḥ yenna, ma zemreɣ ad nseɣ da, si lxuf qrib ad yettru. Deg yizem tebna trugza, uccen d inebgi ass-a, aha ad aɣ-d-yawi amaynut. Uccen yessexdem tiḥila, tidet ɣur-s tenfa, yeffeɣ-d ɣer berra icennu. Nsiɣ yiwen wass da, lḥeqq-iw anda yella, isem-iw ass-a ad yebdu. Izem ttwaliɣ-t yeɛya, atan ur yezmir ara, tizgi attan ad telḥu, tizgi yid-i ara telḥu. Yesker ccwal di lɣaba, awal-is yenɣa ḥawla, taqsiḍt amek ara tekfu, dayi ad ḥebseɣ tura, walit. Anwa akka lefhem ixes isefru? Dayi ad ḥebseɣ tura, walit anwa akka lefhem ixes isefru. D awal yecbeḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Yusef, u d kečč akken i walaɣ akken s-nniɣ i Tinhinan, d isefra sɛan asirem, sɛan taggara-nsen, tezmer akken tt-id-ttwaliɣ gar wuccen d yizem, tezmer ad tkemmel teqsiṭ, ad teddu, mazal ad telḥu. Tesmektaḍ-iyi-d, terriḍ-iyi-d ar yiwet n teqsiṭ, akken yiwet n temɛayt gar uccen d yizem, akka tenniḍ i uccen yeččur d tiḥila, a Tinhinan, heggi-d yiwen usefru yelhan. Dɣa lhan akk isefra, meɛna bɣiɣ yiwen usefru n tayri, xas a Tinhinan. Ad t-id-nawi. Dɣa akken wen-nniɣ, izem d wuccen, uccen yettwassen s tḥila, meɛna yella yilef. Qqaren ilef. Dɣa uccen-nni, ma yemlal d yilef, ad iruḥ ad s-yekkat ɣef yizem, dɣa ad s-yini d kečč i iǧehden. Ma yemlal d yizem, ad iruḥ ad s-yekkat, diɣen ad s-yini ilef-nni, ad s-yini d kečč, dayen. Asmi mlalen ɣer yiwen lɣar akkenni, yekkat, yexṣer lḥal, dɣa ttceggiɛen uccen, izem yenna-yas ma yedda d yilef, atan ad t-ččeɣ, wa ilef-nni yenna-yas ma yedda d yizem ad t-ččeɣ. Nnan-as ay uccen, ruḥ wali-d amek i iga lḥal. Iruḥ iwala-d, yeɛweq d acu ara s-yini, ma d-yini teṣfa neɣ ad d-yini, yeẓra akken qqaren akken teɛǧib ur teɛǧib ara amek i tella. Yuɣal-d ɣur-sen, yettɛassa-t yilef d wuccen. Yenna-as amek iga, yessusem, yessusem, ixẓer-iten, ixẓer-iten, ixẓer-iten. Yenna-yasen d acu ara wen-iniɣ, attan terremrem temmermer teqqim akken. Ur iban ara. D wagi i d uccen, iselk iman-is, iselk aqerruy-is. Yufa-d tiḥila. Yufa-d tiḥila. Attan terremrem temmermer teqqim akken. A Tinhinan, asefru i d-iteddun. Anɛam, di lxaṭer-nwen merra d acu tenna Tinhinan? Anfet-iyi kan. Anfet-as i Tinhinan ad tessefru nettat d ṛṛay-is. Anɛam? Bɣiɣ, bɣiɣ ad ttruɣ ur zmireɣ ara. Bɣiɣ ad ḥkuɣ lehdur ur ten-ufiɣ ara. Anɛam. Ul-iw ar daxel yejreḥ am tirgin yeḥman. Ayen yessal ad yeččeḥ wehmen ula d itran. Yal lebḥer yesɛa lmuja, yal amdan yesɛa nniya. Kul yiwen amek i iteddu, wa yettqadar, wa yettzuxxu. Nekk ul-iw ḥnin am i iɛeddi lebḥer akkin. Qqareɣ-as ayɣer akka? Qqareɣ-as ayɣer akka? Yeqqar-iyi-d yak akka d leḥmala. Qqareɣ-as ayɣer akka? Yeqqar-iyi-d yak akka d leḥmala. Tanemmirt i Tinhinan, d awal i icebḥen. A Yusef, kečči tenniḍ f usefru-nni, f teqcict, asefru n tayri. Amek i s-tenniḍ? Leɛtab n tayri. Leɛtab n tayri, dɣa di lxaṭer-nwen merra, yenna Yusef, anɛam a Yusef, di leɛtab n tayri. Ad tt-id-nkumasi. Ad tt-id-nebdu, ad t-id-nini. Leɛtab n tayri. A taqcict, ssefraɣ fell-am, sel-d d acu ara m-iniɣ. Eǧǧ aqcic ad yefhem, kkes-as leɛtab n tayri, lekdeb yusa-d yid-m, ulac ula d tamuɣli, ahat mazal asirem, deg yis aql-aɣ nettraǧi. Asif fell-i ad d-iḥemmel, mkul mi ara d-yettwali tullas. Deg yis aql-aɣ newḥel, ccɛer-is ama d alemmas, tedz ula d awal, ttxil-k kay ula nnfas. Anda i yella lefḥel, ilaq ur iseqsay fell-as. Dayen tura susem, fell-am tɣab tili. Tebniḍ siwa lhemm, akken tebɣiḍ ad ili. Ssem-im yenɣa azrem, atan yuɣal ɣur-i. Yusa-d zzman ɣur-m, tekfa tayri n temẓi. Dayen tura ɣiwel, ruḥ sexsi times. Lweqt atan yuzzel, neɛya deg lehdur kul ass. Yettnadi-yaɣ deg yemma acḥal, ṣṣut-im ur yewwiḍ ɣur-s. Tḥemmlemt siwa ccwal, heddreɣ-d gar tullas. Tuɛer tayri tura, ɣas akken tesɛa lqima. Awal i kečč a gma, tidet amek tella. Cciṭan fell-as yerfa, tekkes-as leḥkem tura. Ma tmuqleḍ taqcict teṣfa, ahat ddunit d tagi d taggara. Ahat i ddunit d tagi d taggara. Akka, ahat Yusef deg usefru-s yerfa, meɛna ɣer taggara yenna-yawen, taqcict, lsas n tudert neɣ tudert-is tbedd ɣef ṣṣfa, yelha tudert neɣ tayri ma tella tebna, tebda ɣef ṣṣeḥ neɣ tebna ɣef ṣṣfa, ar ubrid yelhan akkenni ara teddu, ara tawi. Kečč a Yusef ahat, deg usefru, isefra-k, theggaḍ llan akkagi isefra diɣ, ad iniɣ tessewjadeḍ ammud nniḍen, neɣ d acu tesɛiḍ d iswi akka tura truḥeḍ, neɣ isefra-agi-inek, mi teqqareḍ akka tura tenniḍ-d aql-i qqareɣ d anelmad deg wayen yeɛnan isura, tenṭaleḍ d isura, neɣ d tiqsiḍin n tayri, tayri n temẓi. Acu tenniḍ, ad tsemmiḍ dɣa ad txedmeḍ yiwen usaru, akka? Bon, tayri n temẓi, tout est possible, yezmer lḥal. Bon, aql-aɣ mi d-nniḍ, skus. Bɣan ad d-inin cwi d apruji-inek neɣ isenfaren. Bon, aql-aɣ participer un film, lfilm ixemmen-tt yeɛni d'action, double jeu. Ad d-iɛeddi ma yekteb Rebbi, normalement deg Remḍan-agi ad d-iɛeddi. Inchallah. Même tprépariɣ lḥaǧa d Theggiḍ diɣen aylak, lḥaǧa n personnel, ttheddiɣ d isefra deg CD, bon, mačči d wiyi. Anɛam. D isefra d ijdiden, ad ten-txedmeḍ deg CD. Voilà, aql-i sprépariɣ-ten d ijdiden, ad nxedmeɣ sur CD. Même daɣen ddmeɣ-d sin, trois poèmes. Tettcawareḍ akkagi a Yusef, ma txedmeḍ asefru, akken qqaren, xaṭer nekkni ma taruḍ lḥaǧa, sin wissen ma telha, wissen ma ur telha ara. Yeɛni tenniḍ deg widak yeqqaren ilaq ad ɛiwdeɣ ad ẓreɣ tikti n medden, neɣ xaṭi, teẓriḍ belli ayen txedmeḍ yelha, fiḥel akk dinna. Ala, lḥaǧa ibanen. Bon, nekki kul mi ara xedmeɣ deg la scène, bon, ur ḥemmleɣ ara ad d-yini lɛebd belli isefra-inek lɛali-ɣen. Nekk ḥemmleɣ ad d-yini diri-ɣen. D acu i ixuṣṣen? Voilà, d acu i ixuṣṣen. Parce que ma yenna-ak lɛali-ɣen. Ur k-iɛawen ara. Ur k-iɛawen ara. Ma ahat yelha Yusef, dɣa ini-d yelha bac ad tedduḍ ar zdat ad tkemmleḍ. Ccɣel ma k-yenni, ma k-yini yelha. Safi ma k-yenni, tleḥqeḍ ɣer wayyur. Ala, ayyur yebɛed. Tigḍaḍ igenni, aggur, wagi akk beɛden a Yusef. Ayɣer wiyaḍ ma tettaweḍ neɣ walu? La, ttawḍen, ḥerfḍen. Nekkni ay ixuṣṣen. Ayen nekkni ur nettaweḍ ara. D ṣṣeḥ, d awal yelhan. D wagi d asirem n yilmeẓyen, ha-t-an hedren. Ar wayyur, ncallah ad awḍen. A Tinhinan. Acu tenniḍ ɣef Yusef akkagi? Ḥku-d kan ɣef, akken qqaren akken, complicité, ayen i ken-icudden deg usefru, akka. Teqqareḍ-as deg usefru, a Yusef, yakan ak-d-iniɣ asefru-agi ma yelha, neɣ kan akka, d taḍullift i tettemlilim akken qqaren akken. Wellah, am d-iniɣ, ma nettemlili akka, toujours les occasions kan. Ameɛna akken qqaren akken tettemɛawanem. Voilà, nettemɛawan. Tettemcawarem diɣenna. Akka, yelha, d awal yelhan. Acu tisfa, ad d-nini asmekti, acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ asefru-agi, bɣiɣ ad t-id-tawiḍ? Ala, asmekti bɣiɣ ad t-ǧǧeɣ ar taggara. Ar taggara, ugadeɣ waqila nessaweḍ-d ar taggara, ad t-id-nini. Akka, acu ad t-id-nini, qrib ad naweḍ ar taggara, ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ asmekti-nni yecbeḥ. Anɛam, di lxaṭer-nwen merra, asefru n Tinhinan. Twalam acḥal yecbeḥ wawal-nsen. Ssarameɣ akka ad d-rren akken taḍsa, aseḍsu, ayen yelhan akk, ayen tettmennim. Atan akken qqaren Yusef d Tinhinan, d ayen i ɣ-issawalen. Anɛam. Ɣas wehmeɣ. Zgiɣ, zgiɣ la ttmuquleɣ deg zzman i d-neggra, mačči d ayen ara d-bedreɣ ṣṣeḥḥa deg lweqt n tura. Qqimeɣ weḥd-i ḥezneɣ ɣef wayen i d-iḍerrun akka, mačči d ayen ara bedreɣ, nettɛic kan s tmara. Wa zzher-is yeqqur, yessaram ad iɛic yiwwas, wa yeččur d leɣrur, yebɣa ad d-yaɣ tissas, wa tudert-is s nnur Rebbi yefka-yas, wa yesɛa lehdur tudert tekkes-as, wa lqedder-is yeɣli, deg laman i ixeddem i lɣaci, akken yexdem ur yufi ad iṣubb neɣ ad yali. Yeqqar a ddunit acimi, yak nebɣa ad d-neflali, efk-aɣ-d cwiya n tmuɣli, tiyersi yellan ad tefsi. A lfahem yeɣran, mel-iyi-d ad ak-sleɣ, ini-yi-d d acu yeḍran, aql-i weḥd-i ɛewqeɣ, ziɣ medden akk ẓran, ala nekk i ǧǧan wehmeɣ, kul wa d acu i d as-yuran fell-asen la ssefrayeɣ, kul wa d acu i d as-yuran fell-asen la ssefrayeɣ. Akka d awal icebḥen, di ḥerz Rebbi awal-nwen, d awal icebḥen, d timsal-agi akk yenna Yusef d Tinhinan. D acu-t isental-nni iḥemmel ad yessefru Yusef? Bon, isental-nni nḥemmel ad nessefru, tazwart n tmezwura ɣef tmaziɣt, d tutlayt-nneɣ. Ɣef laṣel d iẓuran. Ɣef laṣel, iẓuran, Lezzayer, kullec. Tamurt. Voilà, tamurt. Deuxième, walaɣ-k daɣen tesɛiḍ aṭas isefra n tayri, a Yusef. Voilà, ulac win am d-yennan ur xdimeɣ ara isefra ɣef tayri, yeskaddeb. Yeskaddeb, mačči d amdan. Voilà. Bac ixdem, ad ixdem d ayen yelhan i nettmenni. Tayri tessawal ar wayen yelhan. Voilà, nerna daɣen nexdem kra isefra daɣen, bon, changer cwiya tura le rythme, nkumaṣi nekcem cwiya science-fiction. Atan diɣ, atan tesbeɛdeḍ. Ccɣel, c'est ça, i m-d-nniɣ izgelli, ma tettxalṭeḍ tifaskiwin, toujours tettḥussuḍ iman-ik belli tebɣiḍ ad d-ternuḍ lḥaǧa. Ad d-ternuḍ timsal. Illa, bon, illa sexdameɣ leḥwayeǧ xfafi, deg wasmi kecmeɣ ɣer tfaskiwin, ccɣel d iɣerbazen n tmedyazt. Tuǧweḍ-d timsal. Voilà, ccɣel ma tettxalṭeḍ wagi n Tizi Wezzu, wagi n Lbwira, wagi. Kul wansi d-yekka. Voilà, ad teẓreḍ s wacu i xeddmen isefra-nsen, amek, ad d-tajweḍ kra, ad d-tajweḍ ismawen ɣer ɣur-sen, ad d-tajweḍ amek i xeddmen, ad d-tajweḍ xilla leḥwayeǧ ɣur-sen. Tanemmirt-ik, ma Tinhinan. Amek deg usefru, manda, acu i k-tettaf iman-is Tinhinan? Nekk ttafeɣ iman-iw deg usefru-nni n temɣarin, deg usefru-nni n zik, acu ara m-iniɣ, mi bdiɣ kan ur ḥebbseɣ ara. I kemmini a Tinhinan? Di temsal n tura? Nekki xeddmeɣ, ma sɛiɣ akka tikti ɣef wayen n zik, ad d-awiɣ asefru fell-as. Meɛna la majorité ttawiɣ-d ɣef lweqt n tura akkit. D acu ara d-iniɣ, d akken nekkini dɣa ssarameɣ i Tinhinan Seḥnun, ssarameɣ-as ad teddu ɣer zdat, ad iniɣ afud igerrzen i Yusef Haruni, ad s-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi tqeblem leɛraḍa-nneɣ. Ssarameɣ d akken asefru-nsen, awal-nsen, tiɣri-nsen tewweḍ-iken, tḥuza-ken. Ssarameɣ ad d-nemlil deg ussan d-iteddun, Tinhinan a Yusef, d ixulaf usirem akken nnan. Kenwi d-yeqqimen yid-neɣ, ssarameɣ d akken tesɛeddam lweqt igerrzen. Ar taggara, ad iniɣ tanemmirt i terbaɛt n tiqanit d-iqedcen yid-neɣ, Ɛebdelqader Nihar, usufeɣ n tedwilt, Btisam Xlifat. Btisam, ttuɣ, Btisam. Script-nneɣ, ad iniɣ tanemmirt i Massa Ayt Lɛerbi Mezhura ɣef llebsa-agi icebḥen. Kenwi ad wen-iniɣ tirga lɛali, ttiɛad ad d-nemlil deg ussan i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir. Ar timlilit. Aɛǧi aseggas n lexmis, mi tṣubb ɣer lehl-is, d ccac mxebbel telsa. D ccac mxebbel telsa. Teṭṭef lemri deg ufus-is, tettnaḍal udem-is, zzin-is acḥal yeṣfa. Zzin-is acḥal yeṣfa. Aɛǧi aseggas n lexmis, mi tṣubb ɣer lehl-is, d ccac mxebbel telsa. D ccac mxebbel telsa. Teṭṭef